Livre troisième, chapitre 3, 4 à 4. Ce qu'était une partie de campagne d'étudiants et de grisettes il y a 45 ans, on se le représente malaisément aujourd'hui. Paris n'a plus les mêmes environs. La figure de ce qu'on pourrait appeler la vie circumparisienne a complètement changé depuis un demi-siècle. Où il y avait le coucou, il y a le wagon. Où il y avait la patache, il y a le bateau à vapeur. On dit aujourd'hui Fécamp comme on disait Saint-Cloud. Le Paris de 1862 est une ville qui a la France pour banlieue. Les quatre couples accomplirent consciencieusement toutes les folies champêtres possibles alors. On entrait dans les vacances et c'était une chaude et claire journée d'été. La veille, Favourite, la seule qui sut écrire, avait écrit ceci à Tholomyès au nom des quatre. « C'est un bonheur de sortir de bonne heure. » C'est pourquoi ils se levèrent à 5 heures du matin. Puis ils allèrent à Saint-Cloud par le Coche, regardèrent la cascade à sec et s'écrièrent « Cela doit être bien beau quand il y a de l'eau ». Déjeunèrent à la Tête Noire, où Castin n'avait pas encore passé, se payèrent une partie de bague au quinconce du Grand Bassin, montèrent à la lanterne de Diogène, jouèrent des macarons à la roulette du Pont de Sèvres, cueillirent des bouquets à Puteaux, achetèrent des mirlitons à Neuilly, mangèrent partout des chaussons de pommes, furent parfaitement heureux. Les jeunes filles bruissaient et bavardaient comme des fauvettes échappées. C'était un délire. Elles donnaient par moments de petites tapes aux jeunes gens. Ivresse matinale de la vie, adorables années. L'aile des libellules frissonne. Oh, qui que vous soyez, vous souvenez-vous? Avez-vous marché dans les broussailles en écartant les branches à cause de la tête charmante qui vient derrière vous? Avez-vous glissé en riant sur quelques talus mouillés par la pluie, avec une femme aimée qui vous retient par la main et qui s'écrie « Ah, mes brodequins tout neufs, dans quel état ils sont ?» Disons tout de suite que cette joyeuse contrariété, une ondée, manqua à cette compagnie de belle humeur. Quoique Favourite eût dit en partant, avec un accent magistral et maternel, « Les limaces se promènent dans les sentiers. Signe de pluie, mes enfants. » Toutes quatre étaient follement jolies. Un bon vieux poète classique, alors en renom, un bonhomme qui avait une Éléonore, monsieur Chevalier de Labouisse, errant ce jour-là sous les marronniers de Saint-Cloud, les vit passer vers 10 heures du matin. Il s'écria « Il y en a une de trop !» songeant aux grâces. Favourite, l'amie de Bachelel, celle de 23 ans, la vieille, courait en avant sous les grandes branches vertes, sautait les fossés, enjambait éperdument les buissons et présidait cette gaieté avec une verve de jeune faunesse. Zéphine et Dahlia, que le hasard avait faites belles de façon qu'elles se faisaient valoir en se rapprochant et se complétant, ne se quittaient point, par instinct de coquetterie plus encore que par amitié, et appuyées l'une à l'autre, prenaient des poses anglaises. Les premiers keepsakes venaient de paraître. La mélancolie pointait pour les femmes comme plus tard le byronisme pour les hommes, et les cheveux du sexe tendre commençaient à s'éplorer. Zéphine et Dahlia étaient coiffées en rouleau. Listolier et Famoy, engagés dans une discussion sur leur professeur, expliquaient à Fantine la différence qu'il y avait entre M. Delvincourt et M. Blondeau. Blachevelle semblait avoir été créé expressément pour porter sur son bras le dimanche le châle ternaux boiteux de Favourite. Tholomyès suivait, dominant le groupe. Il était très gai, mais on sentait en lui le gouvernement. Il y avait de la dictature dans sa jovialité. Son ornement principal était un pantalon jambes d'éléphant en nankin avec sous-pied de tresse de cuivre. Il avait un puissant rotin de 200 francs à la main et, comme il se permettait tout, une chose étrange appelée cigare à la bouche. Rien n'étant sacré pour lui, il fumait. « Ce Tholomyès est étonnant, » disaient les autres avec vénération. « Quel pantalon, quelle énergie !» Quant à Fantine, c'était la joie. Ses dents splendides avaient évidemment reçu de Dieu une fonction, le rire. Elle portait à sa main plus volontiers que sur sa tête son petit chapeau de paille cousue aux longues brides blanches. Ses épais cheveux blonds, enclins à flotter et facilement dénoués, et qu'il fallait rattacher sans cesse, semblaient faits pour la fuite de Galatée sous les saules. Ses lèvres roses babillaient avec enchantement.
Les coins de sa bouche, voluptueusement relevés, comme aux mascarons antiques d'Érigone, avaient l'air d'encourager les audaces. Mais ses longs cils pleins d'ombre s'abaissaient discrètement sur ce brouhaha du bas du visage, comme pour mettre le haut là. Toute sa toilette avait on ne sait quoi de chantant et de flambant. Elle avait une robe de barège mauve, de petits souliers cothurnes mordorés dont les rubans traçaient des X sur son fin bas blanc à jour. Et cette espèce de Spencer en mousseline, invention marseillaise, dont le nom, Canezou, corruption du mot 15 août, prononcé à la canebière, signifie beau temps, chaleur et midi. Les trois autres, moins timides, nous l'avons dit, étaient décolletés tout net, ce qui l'était, sous des chapeaux couverts de fleurs, a beaucoup de grâce et d'agacerie. Mais à côté de ces ajustements hardis, le canezou de la blonde Fantine, avec ses transparences, ses indiscrétions et ses réticences, cachant et montrant à la fois, semblait une trouvaille provocante de la décence, et la fameuse cour d'amour présidée par la vicomtesse de Sète, aux yeux verts de mer, eût peut-être donné le prix de la coquetterie à ce canezou qui concourait pour la chasteté. Le plus naïf est quelquefois le plus savant, cela arrive. Éclatante de face, délicate de profil, les yeux d'un bleu profond, les paupières grasses, les pieds cambrés et petits, les poignets et les chevilles admirablement emboîtés, la peau blanche laissant voir çà et là les arborescences azurées des veines, la joue puérile et franche, le cou robuste des junons et génétiques, la nuque forte et souple, les épaules modelées comme par Coustou, ayant au centre une voluptueuse fossette visible à travers la mousseline. Une gaieté glacée de rêverie, sculpturale et exquise. Telle était Fantine. Et l'on devinait sous ces chiffons une statue, et dans cette statue, une âme. Fantine était belle sans trop le savoir. Les rares songeurs, prêtres mystérieux du beau qui confrontent silencieusement toute chose à la perfection, eussent entrevu en cette petite ouvrière, à travers la transparence de la grâce parisienne, l'antique euphonie sacrée. Cette fille de l'ombre avait de la race. Elle était belle sous les deux espèces qui sont le style et le rythme. Le style est la forme de l'idéal, le rythme en est le mouvement. Nous avons dit que Fantine était la joie. Fantine était aussi la pudeur. Pour un observateur qui l'eût étudiée attentivement, ce qui se dégageait d'elle, à travers toute cette ivresse de l'âge, de la saison et de l'amourette, c'était une invincible expression de retenue et de modestie. Elle restait un peu étonnée. Ce chaste étonnement-là est la nuance qui sépare Psyché de Vénus. Fantine avait les longs doigts blancs et fins de la vestale qui remue les cendres du feu sacré avec une épingle d'or. Quoiqu'elle n'eût rien refusé, on ne le verra que trop à Tholomyès, son visage, au repos, était souverainement virginal. Une sorte de dignité sérieuse et presque austère l'envahissait soudainement à de certaines heures, et rien n'était singulier et troublant comme de voir la gaieté s'y éteindre si vite et le recueillement y succéder sans transition à l'épanouissement. Cette gravité subite, parfois sévèrement accentuée, ressemblait au dédain d'une déesse. Son front, son nez et son menton offraient cet équilibre de lignes très distinct de l'équilibre de proportion et d'où résulte l'harmonie du visage. Dans l'intervalle si caractéristique qui sépare la base du nez de la lèvre supérieure, elle avait ce pli imperceptible et charmant, signe mystérieux de la chasteté qui rendit Barberousse amoureux d'une Diane trouvée dans les fouilles d'icônes. L'amour est une faute, soit. Fantine était l'innocence surnageant sur la faute.